It is quite a big surprise for somebody coming from abroad that in Lebanon, when it's cold, the school closes. It so happened when we came as civil affairs to visit the school, it was a very cold day, and half of the kids in the kindergarten were missing classes because they could not withhold the cold. This was a very strong reason to start doing the project. بس تكون في هيدا المرحلة اللي عم بمروا فيها، البرد اللي كتير شديد، وخاصة بهيدي الشتوية، عم بتخفف من إنتاج الأولاد وما بيصير في متابعة بشكل فعال لأنه بيكونوا عم بيعانوا من برد. It's very important to move quickly in this kind of projects. Today is a particularly cold day. It's about 7 degrees, and the stoves are coming just in time for the cold weather. Today we have done small donation of 10 heater for public school of Deir Kifa. So we hope this small donation will help them to ease the coolness in the winter season. أولا نحن مثل ما بنعرف المدرسة مدرسة رسمية بحاجة لكثير أمور، ومن الأمور المهمة اللي بحاجة لها، خاصة نحن هلا بفصل شتاء بارد جدا بموجة صقيع مثل ما شايفين وبنعاني منها، وخاصة أطفال الروضات. نحن بحاجة لمشروع هو التدفئة، لنجهز الصفوف بتدفئة ليشعر الطلاب بتدفئة لحتى يعطوا، يعني مثل ما بنعرف إذا كان في برد الولد بيضايقوا هذا الشيء. وهذا المشروع اجى بوقته جدا، كان بمحله، ودائما عادة الهدية نحن بنستقبلها برحابة صدر، كيف كانت إذا الهدية بوقت اللي نحن بحاجة لها.